Lift up your hands and say, in the name of Jesus, Phakamisa izandla zakho uthi egameni say, I shall likaYesu. live. Ithi ndizakuphila. I shall not die. Andizokufa. I shall declare Ndizakuthetha the goodness of the Lord okuhle kwenkosi in the lands of the living. ezweni labaphilayo. Shout, doors Ithi iminyango open. mayivuleke. Say, doors Ithi iminyango open. I mayivuleke. can't hear you say, doors Ithi iminyango open. mayivuleke. Lift up your hands. Phakamisa izandla zakho. I see in a spiritual realm, Ndiyabona ke ezweni likamoya there's money that is going to be released kukhona into ezawukhululwa for 9 people. But the reason of this anointing, ngenxa yale ntambiso. every file Lonke ifile that was underneath, ebelifihliwe I take it on top. ndiyalithatha ndilibeka ngaphezulu. Lift up your hands. Phakamisa izandla zakho. The name of Jesus. Ngegama likaYesu Approved. wamkelekile. Approved. Wamkelekile. Approved. Wamkelwe. Your file is accepted. Ifile yakho yamkelekile. I speak to money Ndithetha nemali underneath. ngaphansi. I speak to money Ndithetha nemali in the atmosphere. ezweni I likamoya. speak to money Ndithetha nemali under the sea. phansi kwamanzi. I speak to money Ndithetha nemali right in the tombs. phansi kwamangcwaba. Every money that is hidden, Yonke imali efihliwe. treasures Zonke ubutyebi for ancient time ngokwemaxesha that amandulo is assigned to come to you. ebelimekela ukuza kuwe. The name of Jesus. Ngegama The likaYesu. name of Jesus. Ngegama The likaYesu. name of Jesus. Ngegama likaYesu. The name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. Money is open. Imali ivuliwe. Now, Ngoku lift up your hands. phakamisa izandla zakho. Money is open. Imali ivuliwe. Shout fire! Umlilo. 1, Umlilo. 2,